Dak. Oi, Sin. Eh, nah, nah. Tak ada. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Jangan lupa subscribe channel kami. Yo, what's up, bro? Selamat datang di channel Kak Ewin. Yeay, yeay. Hai, jadi video gua hari ini, gua bakal bikin TikTok, joget-joget gak jelas gitu. Gua hari ini temenin sama si legend ini. Wow. Ini binaragawan emang the best. Mana itu otot? Jadi dia ini mau bikin YouTube. Siapa? Mari? Mari Official. Oh, Mari Official. Cuman belum ini ya, belum terbang. Jadi hari ini kita bakal tes. Semoga kalian terhibur, oke? Oke. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa nyalakan kelintingannya atau loncengnya. Mantap. Yo. Lanjut. Abang Egi tembak. Sendal kau. Ah, sendal kau mano sih, koi? Oh, budak hilang sendal. Oi, dah. Nah, ini sendal kau suko. Ambek lah. Ngomong. Lain tu, nak kata. Oi, Sin. Eh, nah, nah. Saudara. Dino. Parak dikit gitu, udah kedengeran. Nah. Nah, aku lepaskan dulu ini. FM Mel. Tadi kenalan ada sendal. Sendal tu selop. Sendal, sendal. Sandal. Apa nomor sendalnya? Miss call dulu. Sendal kau. Tas sendal kau mano sih kau? Oh, budak hilang sendal. Oi, dah. Nah, ini sendal kau suka. Ambek lah. Ngomong. Lain tu, nak kata.